kita seringkali bercakap soal fitrah. Nabi bersabda, kullu mauludin yuladu al-fitrah. Setiap manusia yang lahir atas muka bumi dalam keadaan bersih hatinya, sangat mulia dan ada potensi untuk menerima hidayah Allah dan melakukan kebaikan, mendapat sukses dunia dan akhirat. Betapa bersihnya hati tersebut sama seperti air mineral yang ada dalam gelas ini. Kita nampak pada setiap angle-nya, nampak pada setiap sisinya, nampak pada atas, bawah, kiri, kanan. Dan setiap dosa yang membabitkan hati, dia akan mengeruhkan hati kita ini. Dan sekarang saya akan buat simulasi tersebut. Ini ialah sejumlah dosa-dosa hati. Gambarkan, inilah dia sejumlah dosa-dosa hati saya, hati kamu sekalian. Adanya dendam. Bagaimana hati itu? Bagaimana hati yang bersih mulai menjadi kotor. Apalagi yang biasa ada pada staf Hitachi yang kamu pasang? Cemburu. Tengok bagaimana hati semakin kotor. Ego. Apalagi yang kebanyakan ada. Ini kita bercakap pada internal jabatan kita. Ego. Ego. Ya, ego. Tengok hati orang ini semakin kotor. Apalagi yang ada? Dengki pada sesama staf Hitachi. Apalagi? Tamak. Dan begitulah bagaimana nilai-nilai tadi terus dipupuk. Maka jadilah hati yang begitu bersih tadi, yang lahir, yang Allah bekalkan kepada kita, sudah menjadi hitam. Tapi malah sekali kita tak nampak. Tidak sebagaimana simulasi yang saya gambarkan pada gambar awal tadi. Bayangkan kalau hati ini mau saja dikeluarkan oleh Allah dan digantung di dada kita semua, kita akan nampak betapa kotornya hati setiap di kalangan staf Hitachi yang ada sekarang. Dilakarkan di tengah-tengahnya penuh dengan khianat, penuh dengan dendam, penuh dengan sabotaj, penuh dengan iri hati, penuh dengan cemburu, penuh dengan segala-gala nilai yang tidak baik. Ingat, hati inilah yang kita bawa untuk kita engage dengan pasangan hidup kita. Betapa tidak harmoni pasangan hidup. Hati yang kotor inilah kita bawa untuk mendidik dan mentarbiah anak-anak kita. Betapa cacat merbanya pendidikan kita. Hati inilah yang kita bawa untuk bertemu dengan mertua kita, menantu kita, kawan kita. Betapa tidak harmoninya hubungan yang ada. Dan hati inilah yang kita bawa daripada 8 pagi sehingga 6 petang di Hitachi. Hati yang penuh dengan nilai-nilai tidak baik. Sekarang tiba masa kita ingin membuat pembersihan hati. Bayangkan, katakan ini satu kebaikan. Sebutkan saja apa dia. Konon-kononnya dia solat nak membersihkan hati. Jujur. Tengok, sekali jujur masih lagi hatinya kotor. 2 kali jujur masih lagi hatinya kotor. Jujur untuk membersihkan khianat. 3 kali berlaku jujur untuk membersihkan satu khianat, masih lagi dipenuhi dengan khianat yang tidak habis. Datang lagi jujur yang keempat, terus khianat yang mendominasi jujur. Datang lagi jujur yang kelima, masih lagi khianat yang mendominasi jujur. Sehingga jujur yang keenam, masih lagi khianat mendominasi. Dan terus
Dan terus berlaku jujur. Dan terus berlaku jujur. Terus berlaku jujur. Rasakan tak berapa gelas? 6. Apa mesej? Sekali khianat kita lakukan, nak bersihkan dia 6 kali yang kita melakukan kejujuran masih belum cover. Ini dia hakikat yang diajar oleh Nabi. Jangan sekali-kali biarkan hati kita kotor. Kerana hati yang kotor, pertama sekali untuk bersihkannya, terpaksa kita cover dengan nilai kebaikan. Tapi bukan sekali. Khianat nak dibersihkan dengan jujur. Sekali jujur, khianat masih lagi menguasai kita. 6 kali jujur, tengok, masih lagi khianat menguasainya. Justru daripada kita melakukan khianat, lebih baik awal-awal kita tidak melakukan perkhianatan supaya kita tidak jerih untuk membersihkannya. Satu dosa terpaksa di-cover dengan 10 kebaikan. Dan kita memerlukan masa. Sepatutnya masa-masa ini kita gunakan untuk membuat kebaikan yang lebih. Tapi kita tumpukan masa untuk membersihkan hati kerana kita terlampau kotor hati kita sekarang. Hati inilah yang menjadi kepada company anda. Hati inilah yang menguntungkan pasangan hidup suami isteri. Hati inilah yang saya bercakap menjadi kitaran ganas dalam ekonomi hari ini, yang menjadi kitaran ganas dalam politik hari ini. Hati inilah yang menjadi masalah hari ini. Masalah paling besar di kalangan orang-orang Melayu ialah perkelahian yang tidak sudah-sudah. Apa jadi pada politik orang Melayu sebagai contoh? PAS, UMNO, Parti Keadilan berkelahi. Siapa yang untung? Cina. Siapa yang untung? Orang India. Siapa yang untung? Non-Muslim. Kenapa mereka clash? Mereka clash bukan pada jasad dan bukan pada akal, tapi kerana pada hati. Hati pemimpin-pemimpin Melayu penuh dengan bongkak, penuh dengan sombong, penuh dengan khianat, penuh dengan tidak ada rasa bersyukur, menerima yang ada, tamak. Nilai-nilai buruk inilah yang telah merosakkan kehidupan kita semua. Ini mustahak kita bergerak. Jihad yang paling besar di hadapan anda sekalian ialah jihad membersihkan hati. Kalau ingin melihat company anda yang anda dukung sekarang ini, Hitachi ini maju, sukses, berada pada KPI, Key Performance Index yang ideal, maka perkara pertama yang mesti dibuat secara radikal dan secara konsensus ialah masing-masing bergerak untuk memastikan pertama di mana kelemahan, kekurangan yang ada pada hati kita, dan kita gembeling untuk membuangnya. Okey, bagi tepukan kepada kedua sahabat kita.